Единая Россия политика партийӗ хӑйӗн 16-мӗш ҫуралнӑ кунне паллӑ турӗ. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫейӗн регионти уйрӑмӗн ӗҫӗ-хӗлӗ, ҫитӗнӗвӗсем тата малашнехи тӗллевӗсем пирки пирӗн черетлӗ сюжетра. Пӗтӗм Раҫҫейри политика партийӗн регионти уйрӑмӗн 26-мӗш конференцине уҫнӑ май республика Пуҫлӑхӗ 16 ҫулта сахал мар усӑллӑ ӗҫ тунине каларӗ. Палӑртнӑ проектсене малашне те пурнӑҫласа пырасса шаннине пӗлтерчӗ. Тӑвакан ӗҫсем халӑх пурнӑҫне лайӑхлатас тӗллевлӗ. 16 ҫул хушшинче чӑнах та нумай улшӑнусем пулчӗҫ. Мӗн каласшӑн? Паллах ӗнтӗ, пирӗн тӗп тӗллев власть илесси, влаҫра ӗҫлесси, халӑха пулӑшасси, халӑх нушине, нушисене татса парасси. Кӑна эпир хамӑр яваплӑха туятпӑр. Малашне те Единая Россия парти вӑл Чӑваш Республикинче кӑна мар, пӗтӗм Российре чи анлӑ, чи сумлӑ политика вӑйӗ нумай-нумай ҫула пулса тӑрӗ. Пӗтӗм Раҫҫейри политика партийӗнче халӗ 2 миллион ытла ҫын тӑрать. Чӑваш Енре Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей пайташӗсем 33 пин ҫын. Конференцире парти ыйтӑвӗсене кӑна мар, республика экономикинчи лару-тӑрӑва та сӳтсе яврӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев.